نقوموا بتحويل دواء من dose ل dose. C'est surtout pour la pédiatrie. Des fois, nous recevons des ordonnances من ال CAC. Au niveau du CAC, c'est dans le même cadre, c'est-à-dire on adapte la posologie, la dose en fonction du type de malade bien précis. قال كاين مثلا 150 ملغ، حنا نقلبوه نرجعوه 100 ملغ باش يتناسب مع المريض، باش ما يكونوش عنده اعراض جانبيه وتكون la dose محدده. تفضل. الأدوية تاعك عندك، هذه ريفامبيسين، هذا يكون حبة كل يوم، وهذه ثاني différence بيناتهم. هذا كيفاش؟